Kau ni, ha? Teriak-teriak saja dari tadi. Ada apa ni? Ha? Terus, Pak. Kau ni, ah, mengganggu mama saja. Ah. Sekian lamo kito berumah tanggo, Papa kepengen lah punyo anak laki-laki yang lucu, imut, dan mungil. Jadi, apo solusi kiro-kiro menurut Mama? Ado ndak solusi dari Mama? Tunggu ya, Pa. Mama pikir-pikir dulu nih, Pa. Papa, Mama ado ide. Hah? Ah, macam mana, Pa? Kita tanya sama Bujang Tanjak. Bujang Tanjak! Bujang Tanjak! Waang kan tahu kami salamo ko alun ado dikaruniai anak surang. Jadi untuk itu, aden kini ko nio bana nio punyo anak laki-laki. Saya punya kenalan. Dia pernah dulu buat tetangga saya di kampung tak punya anak, bisa punya anak. Kambing pun bisa beranak. Tolong ang cari solusinyo lah. Baa caronyo bisa den ko supayo capek dapek punyo anak. Betul tu. Lah, ang. Saya pergi nyo, Pon. Ya, cepat, jangan kau lama-lama, eh. Yang besar. Iko gara-gara Mama. Pa, kok tiba-tiba Papa menyalahkan Mama pula? Papa lah yang jelas salah, bukan Mama. Mama nan mandul. Papa nan mandul. Mama mandul. Papa nan mandul. Permisi. Iko ado apo yo? Bacakak-cakak baduo laki bini. Eh, tu sia paja kau ambo kamari ko? Iko tukang jamu, Tuan Besar, yo, Pon. Awak carito tu? Iyo, Mbok Sum. Ya, Pak Sum. Pak, silakan, Pak, pesan, Pak, pesan, Pak. Buliah bacakak-cakak itu laki bini, pakai usung awak tadi. Eh, Mpok kan tahu, kami ko alun punyo anak bertahun-tahun. Ini ado ndak solusinyo? Tenang. Uda samo Uni, siapo yo? Ambo ado solusinyo. Solusi? Minum jamu. Iyo, iko. Jadi, kini, Uda minum jamu untuak punyo anak. Ah, iko jamunyo. Tunggu sabanta yo. Ya, udah nih, Pak, ya. Alah, rajin-rajin pakai. Eh, baa dek kaco model ko? Iko jamu tradisional ko, Mas. Jadi, caro mambuatnyo tu harus tradisional. Iko khasiatnyo luar biaso. Ah, cubolah minum jamu ko dulu. Waduh, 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 apo, Pak? Raso aia banda. Aduh, macam mana ni kalau Papa macam ini, macam mana kita nak apa ni, Pak? Jadi bara ko? Oh, 40.000 sajo. 40.000? Iyo. Jamu saraso aia banda? Tapi kan dia punyo anak, kan? Yo, yo lah. Eh, lidang, lidang. Lah, 1.000 dulu ah, DP. Hah? 1.000? Tu 39 ribunyo bilo tu bayar? Manyusul, nanti kami transfer, kok transfer ke ATM. Ndak apo-apo. Urang kayo tapi ndak ado duit. Iyo pun ndak. Mano ado, Dek? Nah, siapa yang akan bayar? Sudahlah, beko dikirim pakai nomor rekening yo, Tuan, yo. Iyo, beko malalui Sedio Tanjak. Semoga semuanya capai, ya. Ya, mudah-mudahan lah, mudah-mudahan. Bujang Tanjak. Ini apa lagi ni, ha? Sini kau. Sini kau. Apanya, Pon? Ikut saya. Ikut saya. Ikut saya cepat. Sini kau. Duduk kau. Duduk. Ha. Tu, tengok hasil pekerjaan kau. Astagfirullahalazim, kenapa besar macam tu, Tuan Besar? Tanjak, iko gara-gara minum jamu dan hamil. Tapi Tuan yang nak minta cepat dulu, anak.